Tawpna la khat i sa ding a, tawpna la sak khit ciangin a Sia Cin Mai mate, tawpna thungetna tawh tuni i hunte a hial bawl ding hi hang cih tua hong ka sak nuam ing in ah, tu-in ah Pasian kammal tawh i nemna hong neihsak dingin a Sia Cin hong na pia hi. Ai le tu laitakin ah i kim i pam ah sihna matna tampi tak om a, tua kawmkal ah ei zong kihel kha in ah, ahi zong mi sih mi dah kibang loin, tuni-in eite kitutpih in, la sa in, hanthotna kipia in, thu kingetpih manin ah, mite sangin ah i angtan zawkna le a nop zawkna, tua zong hehnepna lianpi khat hi ci-in ah pulak nuam masa ing. Tua bek tham loin ah tuni a kei penpen hi ah hehnepna pia ding a hong kithawi pen ahih leh, mekhet bang khat hi leh, ngah het lo ding hi napi in ah, Pasian in ama geelna sungah ei patuang i hong nusiat tak ciangin, hih laitak a paliante le amau bawng teng a dakapte tawh a tukhawm dingin hong seh kha ahih manin a pa hi. Tua ahih manin ah, cing lo siam lo hi ta leh, Pasian kammal tawh mal khat mal nih thai kipiaknate tungtawnin Pasian in hehnepna hong suaksak ta hen. Lai Siangtho simna hong nei ning in ah, nipi ni in ah, ka Lai Siangtho sim lian ding pen Sia Men pan hong sim in ah, kituak lian tu-in ah, kei Lai Siangtho sim ding mah le inntek lam pan ah hong kigen lian in ah, tu kim ka Lai Siangtho gen ding pen laivuan bang khat ci leh mi khonap den sa in ah, ahi hong Pasian in tua mah deih pen hi bang ci-in ah hong teel ing ei. Thuhilhsia lian 7 neu 1-na. Thuhilhsia lian 7 neu 1-na. A manpha mahmah paknamtui sangin man, minpha hoihzaw a, i suah ni sangin i sih ni hoihzaw hi. A manpha mahmah paknamtui sangin minpha hoihzaw a, i suah ni sangin i sih ni hoihzaw hi. Philippi a lian 1 a neu 21. Philippi a lian 1 a neu 21. Kei ka nuntakna in Khrist a hi hi. Si leng a hoih zaw ding hi. Kei ka nuntakna in Khrist a hi hi. Si leng a hoih zaw ding hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in a dahkapte tungah hehnepna kammal hong suaksak ta hen. Thungetna nei ni. Kote hong biak Topa Pasian, Topa tuni-in ah hih laitak a om ka unau teng in patuang i nuntakna khate na lahna tungtawnin hih laitak a dahkap teng Topa kihehnemin ka tut laitak un, Topa aw, mihing hehnepna hi leh beipah mangpah ding ahih manin, tuni-in kote kisap penpen ahi hehnem siampa Kha Siangtho nasepna lamdangte Topa ka muh theih dingun nangma kammal tungtawn in a thakin na hong sem a, Topa aw, hehnepna kammal nong suahsak dingin ka Gumpa ka Topa Jesu Khrih min suangin hehpihna hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Khai le denai gen bang mah in ah, sihna tampi tak i kim a pam ah gal le sa om a, ahi zong ei a i thei zahzah ei hun ciangin a nuamtakin kitutpih kikhawlpih theih manin hih pen kihehnepna picing mahmah khat, lungdamhuai mahmah khat ahih lam zong phawk ing. Ka laisimna khat ah laphuak siam mahmah le lasa siam mahmah khat, a minthang mahmah khat om in ah, tua pan dawng tampi la a phuah khit ciangin ah, mun khat ah biakinn khat ah kisam in ah, tua crusade bawl a kisam ah a va pai leh, tua a va paina lampi ah a mawtaw tawh accident in ah hong si citciat. Tua hong sih tak ciangin ah amah zong a luang kipuan hoih tak kivui in ah, tua panin ah leitung bup a minthang zo khat ahih manin ah, kidong ziahziah in ah amah maktena om ahih manin ah, makpa kidot ziahziah taktak, makpan bang tawh dawng hiam cih leh, thei zo keng ei, kei zong Pasian in gelkhial in um keng ci a. Pasian in gelkhial in um keng. Ahi zongin hih sihna pen tel zo keng. Ahi zongin ko innkuan ka kihehnepna uh ah, ko a dingin Pasian in a sia hong gelsak ngei lo hi cin tua tawh tha na la ung ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua mah bang ute naute, tunin i it mahmah, hun i sak nai lo, i phal ngai het lo, thu le la i dot, i phung sungah, i beh sungah a vaihawm, a makaipi, i muan penpen Pasian in hong laksak tak ciangin, khatem thei mah ni, lungleng thei mah ni, i lungsim mial thei mah inteh. Ahi zongin Pasian in gelkhial in um keng i cih tek ding nambat khat ah thupi sa ing. A nihna ah thudang thei kong, Pasian in ko tungah a hoih lo hong gelsak ngei kenteh cih tawh kihehnem ung ci-in ah a makpan dawng ka cih bang man tuni-in ah ei hih laitaka om patuang a it khempeuh, paliante bawngakten a kuamah peuh in ah, tu a sihna, patuang i hong nusiatna, patuang i a kha Pasian mi lakna tungtawnin Pasian in gelkhial lo ding hi, khatna. A nihna ah ei a dingin zong a sia hong gelsak ngei lo hi cih thei ung cih tawh i kihehnep dingin ah thu masa in ah kipulak nuam hi hang cih kiphawksak nuam hi hang. Tua ka Lai Siangtho simna zong piangthak ta ding bek hi a, piangthak lo ta ding Lai Siangtho hi lo hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Dena thuhilhsia sungah i sim bangmah in ah, minphatna, paknam tuisang minphatna hoihzaw a, i suah ni sangin ah i sih ni hoihzaw hi. Tua ciangin Paulu in ah thungsung pa laikhakna, Philippite laikhakna ah, kei ka nuntakna in Khrist a hi a, si leng hoihzaw ding hi, cih vive ahih manin ah, hih pen sihna, leitung nusiatna kammal vive na na hi hi cih kimu thei hi. Tua tungtawnin ah en kik pak lehang, Paulu in ah bang hanga hih kammal zang thei hiam cih leh, hih laikhakna pen, hih laikhak laitak pen AD 60 panin ah 62 kilak teng hi a, amah pen Rome ah thung sunga thung a kiat laitak hi. Thung a kiat laitak hi in ah thungsung pa Philippi pawlpi a khak hi. Tua Philippi pawlpi i cihte pen Makedoni gama pawlpi lian khat, khua lian khat, khuapi lian khat hi a, tua Philippi pawlpi pen amah i photsa pawlpi ahih manin ah thunginn sung pan ah amah in a pawlpi photna, a pawlpi siasepna a na khakna na hi hi. Amah thungkiatna zong nuam lua lo hi in um ing. Bang hang hiam cih leh, ka nuntakna, kei pen ka pumpi ka nuntakna Khrist a hi a, si leng hoihzaw hi, sim suksuk lai leng bang ci hiam cih leh, nungta in ah Jesu a ding gah tampi gah leng bel ut la ding, sih ding le nuntak ding pen ka telsawn ding thei keng. Ahi zongin a si hi leng vantungah Khrist tawh nungta khawm ding a, mang khawm ding ka hih man tua ut zaw ing cin tua tawh na na suksuk lai hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah i dah i kah manin, eite a kihehnem zo pah hi lo in ah, Pasian kammal tawh eite tha la i kihehnep kei leh hih leitung kihehnepna tawh bel ngaihsunsun leng, i lunglenna, i khuangaihna, dena i teh lampa kigen bangmah in ah, ko sung a vaihawm ding om lo a, a mapang ding om nawn lo a, ka muan pen uh a cih zah khat in ah ahi lua hi. Ahi zongin bang ngaihsun ka hiam cih leh, hih mun san takah kei zong ka pa hong nusiat laitakin ah kum 40 val diak bek hi in ah, na lopi a hong nusiat hi in ah, amah pen a natna kei uh mah in ah gilna hi in ah, sun khat le zan khat a na bek ahi. Tua in gil peng a an lut kha hi nam ci kei uh mah in ah. Tua lah Tedim Falam bek a om ahih ciang, tua laitak a Falam lam a tawh pai om lo ahih ciang a, sun khat le zan khat na hong si a vai. Hi in ah, Amah pen nasem zo lai kim lai bang ci hong nusia cih khaten kisa mahmah hi. Ahi zong ka lungsim ah bang tua tha la kik kei hiam cih leh, Pasian in den a i cih bang mah in ah gelkhial lo ding a, a theih ma gel hi ding hi. Tua ahih manin ah kei Pasian in ah ka pa za khek, ka pa za laih ding a hong muang ta hi inteh maw ci-in ah tua tawh ka lungsim khat tha la ing. Suangpi ah ka khuaveng uh ah ka pa i sanggam papi khat hong hoih in ah, hong hoih ken si hong gal, nute unau hi in amah zong biakna sungah a hat lo lo khat ahi ve. La phuah siam mahmah khat hi. Zo la hong phuak in ko zan a kin la sak ei tho ci amah. Tua pen ka pa tu bangah hong si pak ahih ciangah, ka zi ka tate uh lah, ka mote uh lah ka cih ka khasia lua. Ka tate ka tute uh lah khasia lua, khasia lua i ciah kap ziahziah ciangah a man tua a muh takte la hong phuak in ah, bang phuak hiam cih leh, hun nih thum le sawn nih thum ngaih laitaka ka cin ne maw, sianmang a hawm siam sang e ci a ve. Na tute na tate ngaih laitaka hih banga na sih pen Pasian a vaihawm mahmah siam sang. Ahi, Pasian um lo lo khat in zong hih banga Pasian vaihawmna hoihsa a thupi sa hi kei. Pasian um a piangthak a Pasian nasem khat bang hanga hih Pasian vaihawmna khat pen kizo lo ding kei hiam cin. Tua in pen ka lungsim hong khauhsak ahi ve maw. Tua hi in ah ngaihsunsun lehang pen lamah khatem mah hang, thanem mah ahi zongin ah hih mun santakah Pasian i vaihawmna pen gelkhial ngei lo hi. A hoih pen dingin ah eite a ding hong vaihawmsak hi. Tua ahih man na muan pen, na suan pen i phung sunga i pa bil vaihawm pen tuni in ah no a dangte hong khangtosak nuam ahih lam phawk ni. Bang hang hiam cih leh tua i pa tuang om om le amah dongdong le ei kingek tangsak ding, kinau ngeksak ding, thu le la vaihawm thei lo mi muang ding e. Israel-te zong Mosi muang luat cia tawpnate biakhan uh te ci-in ah Pasian in sisakin a luang nangawn sem liang ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh a luang sak leh tua bek thapai dingin Kanaan lam a masuan nawt zo lo ding cihna tawh a luang sel ahi ve. Tua bangmah in tuni i pa tuang nungta thapai leh hihte khantoh nading om lo hi. Cia Pasian a hoih zaw dingin hong gelsak taktak hi ei. Tun a u a nau teng, a suan a khak, a phung a beh teng khempeuh pen a mimal a Pasian in hong lamto nuam, ama dinmun sang a dinmun sang hong koihto nuam, ama hawmthawh dingah hong bawl nuam ahih manin ah pa tuang pen amah phamawh kei, Pasian a it hi. Ka tapa hi, kei ang sungah koih ning ci a man hong laksak hi in ah a nuamzaw pai hi in ah ei pen hong laptoh ngak a tun a kipan ding a i thupha kong kihon nading hi zaw hi ci-in ah kihanthawn ni hang. Tua leh Paul i genna maban hong zom dih ning ei. Lai hi hong khak in ah, hong khak tak ciangin ah tua ka gen bangmah in ah si leng hoih zaw ding hi ci hong khak hi. Lai Siangtho siamte in ah bang na ci gen hiam ci. A Greek lai a a ki-atna panin ah hih Greek lai pa i khiat takte ei pa in ah khia ding hi leng ci. Gentehna in tu bel in a khangto hang in ah lo i khawh takte set tawh i kho in ah, nidangin bel hiah nupi papite in thei nin, Kawlgam bangah zanglei i khawh takte bawng tawh kikho vai ve maw. Bawng tawh kikho in ah bawng kap khat tawh, bawng nih tawh habu suan in ah tua tawh kikho vai ve. Tua kikho zingsang khuavak tua kipan kikho, kikho in ah ni hong sang in ah, ni hong suak in ni hong sang toto in ni hong sa tai ve. Tua takte bawng hong tawl mahmah tan, hong tawl tak ciangah a khol hong luang in ah a bawng pen a lei hong khuang suk in ah hong kamna kei a om in a tawl mahmah tak ciangah tua a gan ukpa in ah bang ci hiam cih leh a thabu pan sut in ah a bawng khah in lo lai-ah paisak a, a pai lian ciangin tua bawng pen bang ci, nuam lo mahmah in ah ta in ngun to i cih pen tua khangthakte in thei kei vakin en bel ngun to ciangin om mai ci ni maw, ei a ding nuam lo mahmah tua thabu pa a lo khawhna pa a kikhah takte nuam lo in ah ngun to in zuan in ta in ah lei si in ah a meite in tan om man in ah bual kei hi. Tua pen bang hiam cih leh hih Greek te in a genna ah hih leitung i nuntakna pen tua bawng lo khawng ah a gim mahmah lei khuang kei a, khua-ul sapai-a gamna kha a om laitakah a kikhahkhiat ah a lungdam zahin ci ve maw. Hih leitung sihna panin ah suahtakna i cih pen, vantung gam tun nading pen tua ciang nuam in, tua ciang kisuakta nuam in, tua ciang kitai nuam hi. Tua ahih manin si leng hoih zaw taktak ding hi Paul in a cih pen tua a gen nopna hi na na ci. Tua ahih manin sihna i cih pen a taktakin ah nuntakna thak khat a nungta, a nuamzaw a nungta kikheltohna, i sih loh a vantung kitung thei lo. Tua ahih manin ah vantung i tun theih nading Paul in ah Khrist tawh vantung a mangkhawm le cih bang, i Topa Jesu i Honpa tawh vantungah i mankhop theih nadinga i kikhelna i sihna i cih pen maw, khitui luan nading hi lo, dah nading zong hi lo hi. Kikhelna a ngaih, patuangin kikhel, vantung a nuam a tuntoh theih nading, a kahtoh theih nadingin hih a muat thei pumpi a nusia i amah a nungta tawntung pen vantungah a kahto. Bang hang hiam cih leh dena bawl i gen bang hih leitung pen a u a nau man na dotdot uh Pasian in gimsa lua, a lungsim gimsa lua, tawlsa lua, hehpihhuaisa ta. Tu-in ah a suan a khak a u a naute, a tu a tate, tua bangin ah hong lamto thei ta ning ei, vaihawm thei ta ning ci ei. Hih pa pen ken ka gei-ah ompih ding la ning ei ci-a a laktohna pen si leng hoih zaw taktak ding hi. Na sih ni un ah na lungdam un a cih mun pen tu-a kawksakna hih Lai Siangtho gel pen a kibang, a deihna a kibang lian hi cih i phawksak nuam hi hang. Naungek khat a suah tak ciangin ah nupite in tel kha deuh kei ve maw. Naungek suak in ah en nau dom i dom tak ciangin nute i sung pan hong suak suk, hong suak suk phetin a cidam a suakte bang hong pau masa hiam? Kap masa hi maw. Hong kap masa hi, hong kah kei le cidam lo kici. A cidam a hong suakte lian hong kap masa hi. Tua kahna in bang ci? Na suah ni un na dah un la, na sih ni un na nuam un a ci. I suah ni tak ciangah tua naungek hong kah pen hih leitungah gimna thuak ding, gentheihna thuak ding, an duh gilkialna thuak ding, lunglen khuangaihna thuak ding, khitui luanna thuak ding cih tua pen a na mei hi khol pai. Tua phawkna hong kap pai, kahna tawh hong suak hong kipan. Tua ahih manin ah ute nau a piangthak taktakte dena i cih bangin patuang dan mah in ah vaikhak theih teng vaikhak in ah kei pen a pai ding hi ta ing ei, khamuang takah pai in, kahna om nawn lo pai. Ei a dangte a kap bek hi ve. Amau si, a si cihte a kap hi lo ve. A lengto ahi ve maw. A lengto ahi ci amau a kap hi nawn lo in ah i suah ni in ah dah ding, i suah ni in ah ei kikap in ah i sih ni takte lungdam na dia cih tak, i sih nite nuntakna thakah Jesu tawh a mangkhawm dinga khamin luah dinga Pasian hong koih. Leitungah i hoih i sak mahmah pente nangawn ngaktak sa lo a, tua takah paito ding vivete ahih manin ah i nuntakna thak a kipatna sih ni pen Paul in zong ken na ngak lah in ut zaw in. Thuhilhsia at pan zong man ci, na suah ni un ah na dah un la, na sih ni un ah na lungdam un a cih pen a deihna taktak. Tua bawng in ah lo kho a gim mahmah a leikhuang kei a khol sapai a, a hawlpa in ah a khah a, a len kei a nuam lo a, a len a suahtak bang man. Ei zong hih leitung pan ah i sih ni pen i suahtak ni, i nguntawh ni, mah tawh i lamliang ni. Tua bangin ah an hih Lai Siangtho deihna taktak i a bulpi pen tua hi ci i phawksak nuam hi hang. Tua le khat om lai, Jabez a pen kei sa thei zaw zong nucin ah a hong kei belin a thei, a Jabez thei lian hi keng, a Jabez te mu ngei kai ve. 1997 kum bang khat hi ci. Kawlgam a ciangta puai daw lai na Khalkha ah Kawlgam bup kimawlna, sanaupang kimawlna min ah tua ko zong om kha in ah tua pen Jabez tua laitak a minthang mahmah laitak in ah Jabez hon khat om ai ve. Mawtaw pi tawh Jabez tunga Jabez te cin ah puan a hoih lua pan dildel hi. Ma kim a pan vang siangsiangte puan silh loin puan vehte hi tua kibet ziau amau. Tuate tawh a sun a zan ci om lo a kisapna munmun a nasem a kipaisak kawikawi hi ve. Mawtaw tawh kipuak kawikawi tua lai mun a kisam ei, singnawn ding tua mei, tuitawi ding tua mei, ahi kei leh tua van nawn ding mei ci, sun cih bang, zan cih bang, amah a kisapna leh pai hi leh. Tua takte an zong huan melung in hong pai cia ko bang hong pai cia sakhan pa. Cucu dih khong zong in ah, guan in ah, meh zong helsak gawp in tua tawh tua pen lungdam mah. Tua bang a sun tua zan tua na sem in an pen kihuansak lo, i piak le ne, i piak le ne lo kici. Tua tak ciangin ah, tua bang a gim a tawl hang a, thaman a ngah hi peuhmah lo. A khe ah sikkhau kibul in ging luakluak deuh lai bang. Saidan ah sikkhau kibul a ging luakluak deuh. Amau le amau kitawng in, kipek gawp lai in ah, kuaman a phelh lai tuan lo in, tua bang a gim cihtak a gim e. Hehpihhuai cihtak a hehpihhuai e. Tua Jabez a bangci dia cin thawng a thung kia a genthei a tua zah a gim thuak a thaman pek khat zong sang lo. A gilpi an, a gilpi dim a zong an ne lo. An zong a nek ding kipia lo a, a omte a suahtak nading a, a lunggulh mahmah, a suahtak ni a nuam a sak mahmah pen hih Greek lai-a a kikhiat takteh i sih ni pen hoihzaw hi, suahtak ni, i sih ni pen lungdamna hi a ci. Tua bang sang a zah tampi i lungdamna lianzaw. Hih leitung pen Jabez sangin gimzawkna hi, gentheihzawkna hi in ah, hih leitung pan i paikhiatna pen suahtakna taktak hi, lungdamna taktak ding hi ci-a hih kammal a na genna na na hi hi ci phawksak phapha nuam hi hang. Tua hi takteh ute naute tuni in ah hih bangin ngaihsun pak leng, khasiatna in tuat leng hi mah hi. Ahi zongin ei piangthak tate, thu um mite, Jesu Khazih kianga a pai ding, a zuan ding mite vive i hih manin, a taktakin ci leng, Pa Tuang pen ei mai-ah a na pai hi, ei zong tua mah a pai ding i paina a ton lo bek hi ve maw. Pai khat a pai lo bek hi in, amah a na pai khol lel. Tua hi ciah i utna gam a pai pen kikahkah lo ding ve maw. Kithanem lawh se lo ding ve maw. Ko nupa'n ka lettuih khat hong gen pak ning ei. Zangkung panin ah, Tanzung ka lut uh tak ciangin ah, ka lawmnu sam masa, nang pen January kha 11 ni-a na visa bei deih manin, tua ma in ah US na tun kei leh na visa bei pen pa kipanpih ding, na pai masa kul ding ci. Amah, tua leh pai ding ci. Dah lua mah zong bang ci ding ci. Ka lai, i ngaihte kiangah pai ding, i utna gamah pai ding, US mawk i ven, i tate kiang pai ding ve. Dah peuhmah tawh thu ngen ni ei ci. Thu ka ngetnget uh leh, ni khat teh Pasian hopihna, Pasian lawnna ngen. Tun dah nawn kei ngei kei a ding thu ngetsak kon la. Naupang tun na pa, kei zong hong pai baih theih nading thu ngetsak ni ei ci tai na mah. Pai ngam lel ding kei guak pai ngam ni ci. Ken zong ka ton kei a, a pai ding, US a pai sia lua dia, tung sia lua dia, i ngaihsun lel kai ci. Na pai inla na lungnuam takin na pai uh ci kai ve. Tua pen lungnuam taka mah pai na tung ai ve. Tua pa kei tan hong kisam nai lo lai. Kei a ding thu ngetsak uh peuh hong paisak kei leh khang tawna kikhen ding hong lai. Ut peuhmah hangin ah tek kuan a cin ah. Kei zong ka tun theihna dia thu ngen. Ka innkuan uh thu ngen, tuate kei zong tan zong kisam in a pai nuam, a pai nuam mai ngei cin ah. Kal thum kihal a kei zong ka lawmnu nungzui a pai in ah, US ah amah nung ngak in tua kimu in. Nuam mahmah kai ve, bang maw lungdam mahmah kai ve. A hiang ko, ka lawmnu pai masa cia kei kap damdam lo kai ve. Maw, tua bang men ut hen a te tuni. I Pa Tuang pen i ut mahmahna gam. Biakna i cih pen leitung a dinga biakna hi lo. I kha a dinga biakna hi. Tua manin ah, Jesu gumpa honpa a sanga khamuanna na ngah hiam i kicihcih pen tuni a dinga i gen ahi. Tua hi ciang i Pa Tuang pen ei mai-ah, Kawlgam pa US a pai masa, a pai nunung i om bang mah in ah, ei mai-ah a na pai, a na tung masa hi in ah. Ei zong, zing a thai a tung zong om ding, tu zawh teh kum 1, kum 2 teh tung zong om ding, kum 10 teh tung zong om ding hi lel hiam. Tua bang a buai ngaihsut luat ding hi lo hi. Tua bang a patauh ngaihsut ding, a piangthak lote le bel ka dim hai lo tena. Hell sungah a khangtawna kibawl thei lo. Piangthak cia i tel gik uh pen bang hangin khasiat lak thei ding hiam tuni in ah. Ei mai-ah a na pai hi leh, ei mahmah visa a na ngah hi in ah, amah a nuam mahmah na a na tungin ei zong tua laitak tung lo ding. Bang hun cia tung ding cih pen i thei lo. A hiang ei zong tua tak pai dia a mai ngah cing teng hi leh mana. Zing a tung om ding, thai a tung om ding, kum 1 kum 2 a tung om ding hi hang. Tua mah bang ko nupa zong US kong pai na ton peuhmah lo hi uh. A hiang ka lawmnu pai masa in ah, Amah pai taktek kei nong nusia tawh ci kei kap damdam tuan lo hi. Khamuang taka kei a nung ciangah pai lel in a hun ciangah tum lel hi. Ute naute tuni in ah it mahmah i Pa Tuang zong ei mai-ah a na pai hi bekah ei zong ama kiangah pai tektek ding hi hang. Tua tak ciangin ah tua sangin nuamzaw lai ding a, ahi zong tua om laite pen Pasian in hong muang mahmah a, hong lamto nuam a, Pa Tuang i dinmun sangah a sangzaw a, u sung nau sungah, i minam lakah, i pawlpi sungah tua bangah hong laptoh nop manin ama nuntakna a la hi a, tuni a kipan eite a dingin a masuan i thupha kong kihong hi a, amah pen tuni a kipanin Paul cih bang mahin si leng hoih zaw dia cih bang mahin ah hih leitung gimna, gentheihna, lungkha mun panin ah nuntakna thak a kikhel a, vantung a nuam mahmah Jesu Khazih tawh a mangkhawm a, a tukhawm a, a khawlkhawm a, a pai ahih manin tuni in ah i upnate no suahsak kik ni, i khituite nul ni, amah a pai masa bek hi a, i a pai ding hi hang a, a ton lo bek hi hang. Genna tungtawn thanciat ding Topa'n thupha piaksak ta hen.